Ripengrang, da·alni ia video-de da·ororo ia Kolkatao sereng bereng ong·arangko nikna man·a, gondogol golmal ong·aranirangko nikna man·a. Iara maini a·sel an·ching darangan ma·sia. Indiba ripengrang, na·simangna name rikemo detail-o mai ong·a, mai ong·ja, banoni a·bachenga, mai dakgipa, uarangko gimikko na·simangna aganatna gita ia video-kode ra·baa. Na·simang ripengrang changsachai ia video-ko namnikgenchim ong·ode, skip ka·gija bon·e nibo. Chongmotan Kolkatao obosta ong·ade saksa trainee doctor, bilsi 31san ong·enga, me·chikko hospital, West Bengal, iano rape ka·enba murder ka·aniko an·ching nikna man·amo. Da·ode ia obosta ong·ani gimin Kolkatao gondogol golmal ong·a baksa rally ka·a, protest ka·a, government baksa nanggrikaniko dingtang dingtang social media-ni through-ba an·ching iarangko niksona man·a. NGO-rangni gita, political leader-ni gita, dingtang dingtang opposition party-rangba iano ku·rang on·aniko nikna man·amo. Indake ong·engon dingtangmancha ripengrang, ia trainee doctor-ara, skanggipa ia trainee-ara gitalgipa ong·amo. Kam name experience ong·gijagipa ong·a, jeko agangenchim ong·ode, train ka·gipa, gitcham ong·jamo, ukon trainee doctor ine agana, ba train ka·gipamo. Da·ode ia me·chikara, skanggipade bisong nokdangrorade golpoakon, maiba ma·gipa pagiparangming, bini indakgipa obostarangko saobade ma·sisoemina an·tangni ku·rang kattarangba agansoa dakamo. Nokdangon bisongde discuss ka·na sikijanirangko ia kamko nikani giminmo. Ia gimik katta ku·rangrangde ma·gipa pagiparangniko knana man·a. Dingtang dingtang social media-rango bisongni media-rango aganirangkoba nikna man·a, uarangko manderang share ka·tokenga. Ba re·angna sikchim inemina aganirangko knana man·amo ia me·chikko. Indiba ka·na sikjagenchim ong·oba mai dakenmo. Uandakgipa professional-o na·a gadango poraigenchim ong·ode, ka·na sikjagenchim ong·oba, ka·na nangao ga·akaia. Maina na·a an·tangko uano ua kamon sacrifice ka·ani giminmo, ian professional. Uandakesa gimikan majburi jeko agandemo, ka·na sikjagenchim ong·oba, ka·na nangaia. Uandakgipa kamrango napgenchim ong·ode. Gimikan, gimik field-onmo. Darangba, darangni kostoko ma·sia. Indiba ia me·chikara 8 tarikode bisong an·tangtang ripengrang baksa mi cha·grima inemina aganamo. Night shift duty-ba dongana. Apsan daken 8 aro 9. 12 bajini ja·mande pringchibak 9:30 dakgiparango bini obostarangko manderang nikaha. Minsa ia biko rike nosto ong·anikode, rape ka·enimina seminar hall-o galanga bikomo. Uako manderang nikaha, dingtang hospital-ni authority-rangba, manderangba, doctor-rangba nikengnok, indakgipa obostako nikenba, ma·giparangna phone ka·atana. Nang·ni demechikde suicide ka·aha ba siaha ineminamo. Uandakgipako changsana koborrangko man·genchim ong·ode, ma·gipa pagipade, darangan ripengskarangba traumatize ong·aigen, jeko agangenchim ong·ode surprise ong·genmo bebe ra·na amjawa. Bebe ra·jana bisongba. Changsatai bisongni ia medical ka·a ja·mansa, rape ka·emina, murder ka·animina, aganani giminsa da·ode changsana ding·chaoaha ia obostara. Indakesa dingtangmancha protest ka·anirangko, ban ka·anirangko, rokomari question sing·doanirangko dakaha. Aro apsan dake ong·a obostao, da·ode ua crime scene jeko agangenchim ong·ode jeon obosta ong·amo. Uako da·ode renovation ka·na gita jeko agangenchim ong·ode construct ka·na name tarina gita order on·ana. Uarangkoba da·ode question sing·enga aro sing·naba kra. Jensalo ia crime scene-kode investigate ka·na gita ba inquiry ka·na gita police-rang cordon ka·amo, jeko agangenchim ong·ode uano evidence-ko nosto ka·chana gita, jeba public-bamo, uako napemina serengmina dakna man·jana gita uakode police-rang bera dima gita uakode kae donamo. Na·simang nikenggen, gimikon dakgipa obostarangkode, dakgipa crime scene obostarangode na·simang ua pitachi kaenba wilwile donamo. Do not cross inemina. Ukode cross-ba ka·na nangja, dangtapnaba nangja. Sabarangde na·simang iarangko ma·sijaengnaba donga. Uni gimin na·simang dakgipa obostarangko nikenchim ong·ode, uako dangtapnabe ba cross ka·nabe, bisong changwile donamo. Uan dakgipa obostarangkoba da·ode uano apsan dake daka somoirangon nikna man·a. Uarangni gimin da·ode manderang doubt ong·tokamo. Saksa mandeni iako rape ka·anichi ba murder ka·anichi ong·jakon bang·akon inemina manderang suspicious ka·gipa bang·a ia obostaode. Maina gang rape inemina suspicious ka·engamo. Police-rang iako deny ka·enga. Jeko agangenchim ong·ode, bisongara bebe ra·jaenga, bisongba, police-rangba. Maina ia inquiry ba investigation name dake complete ka·na man·jani gimin, iako da·ba agana man·kujaengamo. CBI-rangna iako jako on·aha, inquiry ka·na gita, uko case-ko nirokchina gita, indiba bisongniba mamung ku·rang kattaba iani gimin ong·katkujaenga. Baritaba semen-rang, bini be·enni bakrangniko, ia me·chikni ning·aniko, be·enni ning·aniko man·aha. 150 gram inemina agana. Baritana kakket uarangkode an·ching darangba agana on·ja. Da·ode kakket ong·e ma·sina uina gita iako gimikko detail ong·e aganade CBI-rang ma·sigen. Mai ong·manchamo. Name dake investigate ka·enga. Polygraph test-ba ka·enga, doctor-rangko, aro uno kam ka·gipa authority-rangko, principal-rangko. Apsan dake uno principal ua somoion maiba resign ka·aniko dakani gimin aro doubt ong·bataha. Aro bini kosako dal·baten investigate ka·aniko, sing·doaniko dakengamo. Indiba kakketko ma·sina gita, ja·tingko ma·sina gita somoirang nanggen. Ia case ramram ong·jamo. Aro skango ia Nirbhaya case-koba an·ching nikna man·a. Uandakgipa apsan gang rape ong·a somoio India gimik ianoba susujengjeng ong·anirangkoba nikna man·a. Da apsan dake ia indakgipa obosta ong·anio doctor-rangni an·ching strike ka·anirangkoba nikna man·a. Unbaksana public-rangba, student-rangba iano ku·rang on·anirangko nikna man·a. Aro krabaka genuine ba genuine ia case-de mo. Aro support ka·naba nanga. Aro iarang gimikan ong·aba ong·a. Indakeming mijal mangmang Kolkataoba iani gimin protest ka·engamo. BJP party-rangni gita rail-rangko bisong maiba block ka·enga, ramarang, jal·angrangko bisong tyre-rangko so·enba maiba re·atoanirangko, manderangko block ka·enga, ua dakgiparangkoba na·simang nikna man·gen. Indakeming, indaka apsan somoion, da·ode saksa BJP-ni leader-kode pistol gojokchim. निकल, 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 निकल। Bhatpara area West Bengal mo. Uano protest ka·mitingo da·ode ua Scorpio re·baengachim. Da·ode sawan goa, mai ong·a, ukode darangba uina man·jamo, indiba arrest-de ka·aha. Uandake susujengjeng ong·anirangkoba ia obostao nikna man·a. Indiba dingtangmancha mingsa an·chingna uina nanganide ba ma·sina nanganikode ia obostao nikrikenga, violence-de mamung saloba solution dongjamo. Mai dakana an·ching political leader-rangara, political re·giparangara, ino involve ka·giparangara, worker-rangara, ua politics mileage man·na gitamo, government-ni kosako nange nangjeng dakgiparangko dakna gita rokomari protest-rangko, bandh-rangko ka·a. Unigimin iade solution-de ong·ja. Iarangde namgija aro dingchawanikosan ra·baa ong·aia. Kra gita protest ka·anirangkode accept ka·na man·aia government-ba. Maina una batangahode uade dingtangmancha an·ching ma·sina man·aiamo. Namgijagipa ramarangosa ba destructive ong·giparangosa sokangaia government baksa nangtinggrikangosa. Unode solution mamungkon bokatna man·jajok. Da·o Mamata Banerjee-ni aganarangkoba na·simang knana man·a. Mijal bini statement-rangkoba nikenga, public meeting-rango, Kolkatao susujengjengko na·simang dakenchim ong·ode, India gimikan gipanggen ine minamo, indake biba threaten ka·enga. Na·simang nikna man·gen bini video agangipakoba. বাংলায় যদি আগুন লাগান, আসামও থেমে থাকবে না, নর্থ ইস্টও থেমে থাকবে না, উত্তরপ্রদেশও থেমে থাকবে না, বিহারও থেমে থাকবে না, ঝাড়খণ্ডও থেমে থাকবে না, উড়িষ্যাও থেমে থাকবে না, আর দিল্লিও থেমে থাকবে না। আপনার চেয়ারটা আমরা টলমলো করে দেবো। চেয়ার দখলের লড়াই, ক্ষমতা থাকলে ভোটে যাও, গুলি নয়, ডেড বডি নয়। Dingtangmancha ia ong·gipa obostakode na·ching dingtang dingtang social media-rangoba niksona man·a. Bang·a Facebook gita, Instagram gita, WhatsApp gita, YouTube-rang gita, rokomari manderangni ua reel-rangoba short video-rango upload ka·anirangko. Indiba changsate mingsate ma·sina nanganimo ripengrang. Na·simangna ia victim-ni bimingko aganatjani ortode, da·ode niam law gita disclosure of identity, jeko agangenchim ong·ode, na·a indakgipa victim-ko na·a biming mingnaba man·ja, aro bini photo-rangko na·a social media-rang gita upload ka·enba share ka·na gita man·jamo. Iako dakenchim ong·ode, na·a bilsi 2-na jail re·naba donga. Iade ramification dongamo. Na·a mistake ka·genchim ong·ode, nang·ni kosako action ra·gen. Kra gita ia niamrang donga. Photo-rangko ba bimingrangko na·a seemina social media gita upload ka·na man·ja. Gitchamgipa niamode IPC 228A subsection 1-o sea donga. Indiba da·ogipa gital maiba niamoba BNS, Bharatiya Nyay Sanhita ingipaoba section 72, iano namen clear ong·e sea, bilsi gnina na·a jail-o dongna nanggen ingipako mo. Indiba da·alo mai dakana social media-ni chasong rokomari manderang upload ka·a, share ka·a, ma·sien ka·engama, ma·sijaen ka·engama, ma view man·na gita ma, ma like man·na gita, gimikkon agana man·ja mo. Uni giminsa, indakgipa social media-rangoba na·simang upload ka·genchim ong·ode, simsakna nanga aro huina nanga. Uni gimin na·simangna anga ia video, bimangrangkode, photo-rangkode na·simangna on·atjaenga. Na·simang jerang nangnika, bini bimangrangkoba na·simang social media man·gen, search ka·na man·gen. Da·o latest Kolkatao violence ong·ani gimin na·simang search ka·genchim ong·ode. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, ka·sapae share ka·bo aro subscribe ka·bo. Video-de iarangonosan ra·bea ripengrang. Nisoenggipa sakantiko na·simangko changsachai mitela.